皆様こんにちは、クリスタル弥生です。今日はですね、こちらですね、世界ウイグル会議主催、世界ウイグル会議第4回代表大会記念デモが行われるという情報を聞きつけまして、私、やってまいりました。どうぞ皆さんご覧ください。前回もですね、真実、皆様にね、ウイグル、チベット、南モンゴルとお伝えしましたけれども、ウイグルの皆様、もう本当に人権弾圧はやめろというようなデモ、これを行われると思います。まだまだ人が集まっていないですけど、これから続々とね、やってくると思います。今日はウイグルの方や、そしてこのデモに参加された人たちに、一言、物を申していただきたいと思っています。こんにちは。皆さん、覚えてらっしゃいますでしょうか？ヘンマモに出てくださいました。はい、マイキー鈴木こと鈴木正人先生がですね、はい、なんと、このウイグルのこのデモに、許せないですからね、このウイグル人への弾圧は。もう質問する前に答えてくれちゃいましたね。このデモに参加しないわけにはいかないと今日は駆けつけてきました。埼玉から。実はその前は、先週は沖縄も行ってましたけどね、沖縄でもう、中国から守れということで、日の丸振ってデモ行進もしましたけど、今日はウイグルのこの国旗を持って、ウイグルの人たちのですね、少数民族をもう根絶やしにするとんでもない政策、この中国共産党政府に対する怒りの声を上げに来させていただきました。素晴らしいですね。じゃあ、日本はですね、一体じゃあ、そのためには、日本政府は何をすべきなのか、国民は何をすべきなのか、教えていただけますか？はい。日本政府はですね、やっぱりこの、東アジアにおいて日本という国は真の自由と民主主義のある国ですから、これは誇りを持ってですね、我々は絶対にそういった一党独裁の、そういった人権弾圧には屈しないと。我々は正義を守るという態度を貫いていただきたいと。貫くべきだろうと。できればですね、僕は将来的には強い日本になって、もうウイグルをですね、もう全面的に支援をするという形も取っていただきたいなと思いますが、まずはウイグルを守るために日本政府も毅然とした態度でウイグルの人たちに自由な発言をさせて、そしてこういう弾圧は許さないということを世界にアピールしていくべきだと思います。それから、日本国民の皆さん、これね、ウイグルのことはちょっとわかんない、もう私わかりませんわじゃないんですよ。これ明日は我が身なんです。こういったことを放置してしまいますと、中国共産党今、尖閣をはじめとして、もう沖縄はもう自分の琉球政府だなんつって、自分のものだみたいなことを言っておりますね。もう沖縄がやられるかもしれない。それ沖縄がやられてしまったら、今度は次は本土もやられてしまうかもしれない。沖縄、琉球自治州、そして日本自治州なんてことになってしまったらですね、明日は我が身です。もう自治州になった瞬間に自由はありません。我々も少数民族の一員にされてしまってですね、弾圧の対象になるかもしれない。明日は我が身ということで、このもうウイグルの自由から、もう中国共産党のですね、もう一党独裁による弾圧をやめさせるということをやっていかなきゃならないと思いますので、ご支援よろしくお願いします。素晴らしいですね。本当その通りですよね。人権弾圧、民族浄化というのをね、狙ってるね、中国共産党ですよね。本当にありがとうございました。じゃあ、この後、頑張りましょう。またヘンマも出させてください。ぜひ、お願いします。ありがとうございました。こんにちは。今、ウイグルの方々が到着されました。こんにちは。頑張ってください。はい、頑張ってください。頑張ってください。大きな拍手でお迎えください。こんにちは、ウイグルの方々です。本当に頑張ってください。ありがとうございます。ありがとうございます。これ、ありがとうございます。日本頑張ります。本当にね。どうぞお進みください。頑張ってください。応援してます。イエーイ。ね。すごい。ピースサインです。見てください。そうです。お、素晴らしいです。イリハムさん、こんにちは。久しぶりです。頑張ってください。もう私駆けつけちゃいました。ありがとう。はい。どうも皆さん、ありがとうございます。どうも。頑張って。頑張ります。本当ですよ。本当。頑張ります。行ってください。ありがとうございました。また後で。ウイグル協会のラディアさんが登場されました。こんにちは。ようこそおいでくださいました。本当にもう、すごいありがとうございます。頑張ってください。さあ、このウイグル、この公演がですね、皆さんウイグルの国旗一色でございます。そして日本の国旗も見えております。皆様歓声聞こえますでしょうか？素晴らしい歓声です。どうぞ皆さん、いろんなね、取材、本当にね、受けてらっしゃいます。
私たちもヘンマモンもですね、負けずに行きたいと思います。どうぞどうぞ。もうラディアさん、見てください。Uygurlarga erkinlik, Uygurlarga azatlık, Uygurni jiyo! Uyghurliya, Uygurni jinkeo! Uygurni mienshuo! Uygurliya, 중국 실력자 곧 대티게! 대티게! 와가 수국가라 대티게! 실력자 대티게! Bugün biz bu yerga o'zimizning xalqimizning erkinligi uchun kelib namoyish qilyapmiz. Biz Uyg'ur xalqi Xitoy hukumati tarafidan 49-yili besilingan. Uyg'urlar, Tibetlar, Mo'ng'ullar Xitoy kommunistlarining tajovuzi ostida 62 yildan beri bostirish, assimilyatsiya qilish, sistemalik assimilyatsiya qilish, tilini yo'qotish, ko'payishini yo'qotish va ularning madaniyatini yo'qotish va ularning kimligini yo'qotish azobiga duch kelyapti. Siz tarjima qiling. Yaponcha bilan ana inglizcha. 今日私たちはウイグルのためにここに集っております。1949年からウイグルは中国侵略者に占領されています。それ以来、ウイグルの自由、ウイグルの教育、ウイグルの教育文化、ウイグル人の民族の存続、それ全てが日によって絶滅に向かいつつあります。 Şuna biz bu qitim 4-nji nöbetlik Dünya Uyghur Qurultayının erkinlik üçün kuraş qilayotganlar 4-nji nöbetlik Dünya Uyghur Qurultayını bu demokratiya devlet, Asiyadagi birdan-bir demokratiya devlet Yaponiyada etishni qaror qildik. そのために私たちは世界ウイグル会議第4回代表大会をこのアジアの最大の自由民主の国家でございます日本で開催することを決定いたしました。 Biz öz avazımızı, özümüzün beşimizge kelgen külfetini ve erkinlik talebimizni bütün garip dünyasında, bütün dünyada anlatıp geliyoruz. 私たちは我々我がウイグル民族の声を民主主義の世界で自由の世界で声高く上げてきてまいりました。 Bugün Yaponiya zemininde Yapon halkı bilen birlikte dünyaya anlatıyoruz. 今日ここで私たちは日本の国民の皆様と一緒に私たちの声を上げることができました。 Lekin halkımızın ahvali intayin ağır. しかし我が民族が今危機にさらされております。 Xitoy hukumati hech qanday dunyoni, kishilik huquqni, erkinlikni ko'ziga ilmay bizning xalqimizni keng ko'lamda qirg'in qilmoqda. 中国政府は人権、自由、民主主義という人類の共通の価値を無視し、我が民族を今厳しい弾圧を加えております。 Ularning so'zlash erkinligi, matbuot erkinligi, odamdek yashash erkinligining hammasini yo'qotmoqda. 彼らは我が民族の発言の権利、生存の権利、教育の権利、宗教の権利、こういう全ての基本的な権利をなくしています。 Ular öz erkinligi uchun tinchlik bilan namoyish o'tkazganlarni o'lim jazosiga, muddatsiz qamoq jazosiga hukm qilmoqda. 彼らは私たちの声を上げた有志たちを死刑にし、そして彼らを無刑に、有刑にというそういう無法な裁判を開き、彼らを刑務所に閉じ込めております。 Bulupmu iqtisadi jihatdan dunyo zo'ravoniga aylangandan keyin 特に彼らは経済的力を身につけた後に
bizdek besilgan milletlerini öldürüşni, tutkun kılışni, kanunsuz ölüm cezası hüküm kılışni ilgili sürmekte. 私たちのようなこういう民族を弾圧する、そして絶滅にするという残虐な声をするようになっています。 Özünler körep turupsizlar. Tibet halkımı özünü ilacısızlıktan hiç kandak erkinlikке erişemey, ahir özlerini köydürüp avatıdı. 皆様がご存知のように、チベット人も同じように中国のそういう無残な、そういう残虐な弾圧に対し、彼らは我が身を捨て、自殺まで追い込まれています。 Uygurlar köçülerde, kitbağa yerde attımatlarını tutup Xitay zoravalları tarafından kanunsuz öldürülüp atıdı. ウイグル人も同じように中国政府にそういう機関銃の下で発砲させられ、無実に殺されています。 Xitaylar ölüm cezasından sırt yana Uygurlarının 14 yaştan 25 yaşkıcı kızlarını hükümet siyaseti bilen Xitay ülkeleriga yotkap ketip atıdı. こういう残虐な行為の下で、彼らは我が民族の若い14歳から20代、そこまでの若い女性たちを強制的に彼らの本土に連行させています。 Yani Xitay hükümeti Uygurlarının yerlerini, mülkini Xitay Bingtuan degan askerlerge bekağı tatip epirip Uygur dehallarını mecburi Xitay ülkeleriga tarqaqlashtirib atıdı. また同時に中国政府は違法に我が民族の土地を奪い、そういう土地を違法に彼らの中国系移住者に、そして生産建設兵団という弾圧集団に我が土地を彼らに勝手にあげています。 Yana izzat atmay, devletimizin adil siyasetini yürgüzüp Uygur halkını işkir ülkelerge ekeldik dep atıdı. また恥知らずにウイグル人を就職のために中国本土に職を与えていると世界に伝えています。 Uygurlar öz makanıda turuşunu halaydı. Uygurlar öz makanıda işleyenmey, öz öylerinde turanmay, öz ziminde turanmay, Xitaylar milyonlap bu yerge kelip işki orlaşamdı. その一方で中国人は何万何百万の程度で毎日東トルキスタンにやってきています。その一方でウイグル人は全てを毎日失っています。 Bütün dünya halkı, bütün demokratiyanı süydüğün halk, jurnalistler, Uygurlar, minlarca, 10 minlarca günahsız mahpuslar, 18 yaştan 25 yaşkıcı yaş ballar hazır turmuda yetip atıdı. 皆さん、この記者の皆さん、ジャーナリストの皆さん、ご存知伝えていらっしゃるように、我が民族の若い、そういう世帯が今大量に中国の刑務所に閉じ込められています。 Biz Xitay hükümetinin günahsız tutkandaki neçe 10 minliğin Uygur pezentlerinin koyup verişini sorayımız. 私たちは中国政府が違法に逮捕したそういう人たちを即に釈放するよう求めます。 Xitay hükümetinden kılıp atkan zoravallığını Tibet halkıga, Uygur halkıga, Mongol halkıga ve Xitay halkıga selip atkan zulümünü toktut için sorayımız. 私たちは中国政府はすぐウイグル人に対して、チベット人に対して、南モンゴル人に対して、そして同時に中国人に対する全ての弾圧行為を即に中止するよう呼びかけます。要求します。 Xitay hükümetinin koşulu devletlerine zoravallık yürüyüş kılışını toktutuşunu sorayımız. それと同時に中国政府が周辺諸国に脅威を与える全ての行為をやめるよう求めます。 Xitay hükümeti bizden vatanimizde erkin hareket kılışkı ruhsat kılmadı. Bizni tuttu attı. Biz demokratiya devletlerine berip kıvatkan hareketimizdi mi? Her bir devlette tosup atıdı. Bizden dünyada hep bir vatkan erkinligimizge arlaşılmaslıgını talep kılımız. 中国政府は我が本土で我々の全ての行動を中止している、阻止していると同時に我々の自由の民主の国家でこのような行動を自由のために行っている全ての行動を中止するよう彼らが働きかけ、周辺諸国、そして自由諸国に干渉しています。 Xitay hükümetinin başka devletlerinin işiga aralashib, başka devletlerde turup atkan erkinlik jangchilarının zuvanını boğmasligini sorayımız.
私たちは、中国政府は、私たちのような自由の声を止めるように、そういう行動を取らないよう、我々が要求します。Ahırda Xitay hükümetinin mening ailemge, ballarımga, turmudaki ballarımga selip atkan zoravallıkını to'xtatishini so'raymiz. そして最後に私は、私の家族、私の親戚に対する中国の弾圧行為をやめるよう、私は強く要求します。 Xitay hükümetinin Uyghur halkı, Tibet halkı ve barlık halklarga demokratiya, erkinlik berishini so'raymiz. 私たちは中国政府がウイグル人、チベット人、そして他すべての人たちに自由の権利を戻すよう強く要求します。 Şunun bilen bütün Yaponiya halkıga salam yollaymiz. Bütün Yapon hükümeti, Yapon parlamenti, Yapon dostluk cemiyeti, Yapon halkıga bu ketim içiliş kurultay içişiga, bizning 4-nji navbatda kurultayga Yapon zeminida içishimizga ruxsat qilganligi uchun cheksiz rahmat etamiz. そして最後に私は我が祖国、我が民族を代表いたしまして、ここで日本の国民、日本の国会、日本の政府、そしてここに集まった皆様が我々に日本の土地を提供し、我々にこんな貴重な機会を与えたことに対して心から御礼を申し上げます。ありがとうございます。 Biz bütün Yapon halkı, Yapon hükümetini ve bütün dünya halkını bizdek ezilgan milletlerge yardımcı çağırırız. 私たちはまた同時に日本と同じように世界の他の国々も私たちの全ての行動を支持しますよう呼びかけます。 Hem Xitay hükümetini tinchlik bilan ikki tarafning masalasini hal qilishga biz dialog chaqiramiz. そして中国政府が我々の会話の呼びかけを応じ、私たちと会話するように呼びかけます。 Rahmet. ありがとうございます。 Freedom for Uyghurs! We want human rights. We want democracy! We want democracy. We want peace! Okay, thank you. ありがとうございます。
こういった保守系のデモをよく中継させていただいております。ぜひ私のコミに参加してくださいませ。よろしくお願いします。はい、どうも。頑張っていきましょうね。はい、そうですね、頑張っていきます。今の真実を全くです。そうです。伝えていきましょうねはい、そうですね、その通りです。はい、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございますはい、頑張りましょう。はい、ウイグルのこのデモが、終了しました。皆さんもう本当興奮してですね、本当に真実を伝えたいという思いでですね、まだまだ残ってらっしゃるんですけど、そこでですね、素晴らしい日本人を、見つけました。これを見てください。ちょっと前からちょっとあれなんですけども、侵略御用。国がなくなる瞬間というのはおそらく誰も気づかないと思うんです。チベットの本を読んでもウイグルの本を読んでもみんな国が終わった瞬間というのは瞬間ということすら気づかないで今から考えればあれが終わりだったんだなというふうに思い返してその時にはもうすでに遅い。国がなくなってからいくら日の丸を振ったって遅いんだなと。今日はウイグル人と日本人が一緒に、なって立ち上がることができて本当に良かったと思いますし、やっぱこれがですね今後の我が民族とあの民族との関係の在り方の一つのひな形を示したんじゃないかと思いますね。お互いに心が通じ合って大きな声を上げていくことができたのでそういう意味では良かったと思います。もうちょっと毅然とした態度を取っていただきたいと思います。こういう今の中国の横暴なものに対してはやはり義憤を持ってねこういう問題も立ちかめていかんと思いますけどね。今ですね、はい、本当に少人数でですね、今から中国大使館で抗議するということなんですけども、身体検査が始まってるようですね。本当に先ほど私もね、デモに参加させていただいたんですけども、もう、すごいですよね。はい、シュプレーキコールが始まりました。皆様には届きますでしょうか。人権弾圧。この人権弾圧を伝えない世界に対して日本から発信しようとしているウイグルの方々です。いかがだったでしょうか。ウイグルに自由をと、もう本当に心の底から訴えるあの人たちが一体何をしたんでしょうかね。何をしてどうして人権弾圧、自分の国が奪われてしまったのか、本当にもう切なる思いで心が痛みます。ウイグルの人は先ほどからですね、中国大使館の前で自分たちの思いをもう訴えているんですけども、テロリストチャイナ、テロリストチャイナと何度も訴えてましたね。本当にこう印象深いというか辛くなる言葉でしたね。で、奥をですね、今中国大使館私ちょっと覗いてきたんですけども、奥が深い、長いんですね。で、あの人たち中国大使館の中に勤務している人たちの耳に届くのかなって、こんなにもう心から訴えてる皆様の叫びというか思いがどこまで届くのか、本当に私個人としては本当にもういたたまれません。代表のイリハムさんがお越しになりました。イリハムさん参りましたね。現在までに至る
今ですね、抗議文が終わりました。それを抗議文を持ってですね、中国大使館に行くんでしょうかね。こちらですね。ポストに投函するんですね。しました。今、抗議文をですね、中国大使館のポストに投函しました。はい。皆さん、あそこにですね、あそこに抗議文を提出したんです。あれがポストです。自由が欲しいと。自由を返して欲しいと。ただそれだけを切々と訴えている私たち日本人もですね、もっとしっかりしないとですね、あっという間にですね、中国からですね、侵略されるんではないかと、もう目の前まで来ていることをですね、どこのマスコミがどれだけ伝えるのか分かりませんが、ヘンマモチャンネルではきっちり伝えていきたいと思います。イリハムさんたちの言葉、声をですね、多くの皆様に移していきたいと思います。訴えていきたいと思います。でも本当に明日の日本になるかもしれません。言論の自由、宗教の自由、そして全ての自由を奪われた人たちがどのようになるか。私たち今日本は平和です。平和というか平和ボケをしているのかもしれません。でも本当に中国は着々と迫り狂っております。いつか日本も全て自由が奪われるかもしれません。